maidake ong·na nangjachim ua gimikkon talatangaha. Anga minggnikosan aganaigen, bang·e ro·eba aganjawa. Skanggipa, ia obosta mamung dakeba sokjawachim. Angni nikaniode ia obostara jerangan organize ka·achim, ua organize ka·giparangni total failure ong·a. Bisong an·tangtang uano an·chingni A·chik jatrang jerangan jatna ka·oksi re·baengachim, ua manderangko uamang saksa sakgni beben, saksa sakgni denggu manderang donga. Indimangba ua denggu manderangko gale, da·sio angni ka·rimskarangni agana gita 99%-an an·chingni jatna ka·oksie, jatna namgniko maikoba man·pagenkon ingipako chanchisa re·batoka. Unigimin ia 24-ni obostade skanggipa angni nikaode totally organize ka·giparangni total failure ong·a. Aro ia ong·na nangjachim. Gnigipao angni na·simang baksa aganani miksonganide ba sikanide failure ong·ani ja·manoba uamang A·chik manderangko jegale galkuenga. Beben uko aganengon chinga saksa sakgni je dos dakgipa videos-rango nika, social media-rango viral ong·a, uarangko nikani gitade beben ua dos dakgipa manderangde, ua manderangkode niamni gita, Indiani niam gita uamangko sasti on·na nanga, rim·na kana nanga. Indiba angni da·alo ino na·simang baksa ba jatna angni aganatanide iasa. Nango nango an·ching A·chik jatrangko okame nangja nangjao jegale galade ia ong·chongmotja. Maina ia indakgipa action-rangchi ba ia indakgipa kamrangchi mikkangchi an·chingni dingtang dingtang dal·a issue-rang donga. Da·alo winter capital issue-ba bilongen dal·a. Da·alo winter capital-na agangenchim ong·ode, skangonin winter capital-na an·chingni skango dilgiparangan dakgrikenga aro da·alonaba dakgrikenga. Indimangba uamangni dakgrikaniora da·alo maidake ia obosta ong·aha. Uade bisongni da·sio angni agangimin gita total failure. Gnigipara uamang dake jechakani a·selo angni nikaode uamangni dake an·tangtangan social media-ni through, badiabao publication on·ani through an·chingni A·chik manderangko jatna, jatna, jatna ine okamjok. Indiba jen somoio an·tangtang manage ka·na man·jaemingna program-ko ba ua occasion-ko manage ka·na man·jaemingna ong·na nanggijagipa untoward incident ong·aha. Ua untoward incident ong·ani ja·manode A·chik jatkon jegalengjok. Iade ong·na nangchongmotja, dilgipa ong·ede. Saksa an·tangko dilgipa ine claim ka·enga ong·ode, ong·gijagipa somoioba responsibility ra·na nanggen. Ong·a rarao, chu·soka rarao an·tangna credit ra·na jotton ka·eode ong·jawa. Eba da·alo angni agananide uamang indake dakjachina, ba dakjachina ong·ja, dakna nangjachim. Aro mikkangchiba ia indakgipa maiba nama namja obosta ong·ahode, A·chik jatkode chingade changalaigen ine nang ong·ode, mikkangchiba indake jatko okame, jatni nangmiting somoio A·chik jatni uamangni chakaniko nangengmiting somoio uamang dake jechake galna nangja aro mikkangchide dake jechake ong·a ong·ode mikkangchide jatko okamnaba nangja. Angni